Allora, ci vediamo prossima domenica da me qua al Barbershop Rashid, via Romeo Battistucci. Ciao ciao!